Jala di bagasan hatani Tuhani marperbuya kana taula gabina niula sinur napinahan. Amin. Martanyang makita. Rapokodo hamiali Tuhan laho makanguluhon hatami. Hatami do namarhuaso tutu namarhagugun dingulu nami atong hatamima hagugun nami hatamima lasniroha nami jala hatamima ulup-ulup dingulu nami. Marhiti hatamiali Tuhan hubuk kami di bagasa tangiang nami akaruas ni huriam na di bagasa parsahiton Martias Riando Sinaga Nyonya Emas Tiasa Silitonga Buru Nenggolan Nyonya Nadiak Imelda Buru Manik Nyonya M. Hatambunan Buru Simajuntak Nyonya Situa G. Hutapea Buru Tabunan Farel Jairo Elkan Napitupulu Situa Edward M. Tambunan Jonathan Arga Pratama Pardidi Rahel Cornelia Buru Hutapea Erli Ruth Kristina Buru Baturuan Nyonya FPH Sirait Buru Gurning Nyonya Manurung Buru Gurning Uli Novianti Buru Siahaan Friska Novalia Buru Butar-Butar Nyonya Hutahayan Helmina Buru Siagian David Benedictus Batubara Nyonya Situa M. Tabunan Buru Purba Samuel Sitorus Kevin Agustinus Panjaitan Saur Simajuntak Linda Teresia Agustina Simajuntak Ronald Sahalatua Simajuntak Ida Paulina Buru Sitompul Meiha Audina Buru Purba Dr. Andus Iwan BM Tampu Bolon Tony Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Buru Sirait Dohot akan nasutar guari hamiali Tuhan akaruas muna di bagasa parsahito manang di dia pinasida lo songoninang na kami nang di parsauran nami dia pala tikion tonga ni garejaon karuas ni huriam saluhu na di bagasa parsahito ni pasat kami tutangam muna badia ile Tuhan mangasahon asni roham marsobahami mangilik mangidu tuho asaho mana pasahaton hamalumun sian parsahito ni tuak karuas ni huriami manang di dia penasida natongol di Cebu songoninang na di rumah sakit dia karuas ni huriam namar sitaon namarukil gudang ni akka si parukil honon nasida di rumah tangga dia keperkarijuan ia nakon dia ka perkuliahan doh aka parsikolan ali Tuhan gugu nasya koma na mangula di nasida paposrohan nasida makirim nasay patupaum mundo patarida honom mundo gugum dohot huwasom songoninang dia ka parkarijuan ni kamanami na nami saluhu ruas ni huriam diragam ni aka profesi nasida ali Tuhan pasu-pasu na pinikira doho na niula ni tangan nasida be ho na mabe majadi asa marhiti pasu-pasu ni ali Tuhan
Boy ipakionia kana toras terlumubi. Patuduh tanggung jawab tuah kayanakon. Tutungani keluarga. Songoninang tuhara jom numar hite-hite huriam. Dia kana tu taruli di las niroha. Dia kapasu-pasu miali Tuhan. Dia kana marlas niroha. Di hari ulang tahun hatutubuna. Ulang tahun perkawinan. Parsorang nih. Danak poso-poso ditongani keluarga. Dapotan perkarijuan. Tabanya kapangkat jabatan. Ali Tuhan. Tugu-tugu. Parbisuhi. Ganup. Nasidabe asa gok olop-olop. Las niroha. Jala madok mauliate tuho. Ato ngali Tuhan. Sahat diho mangulu nami. Hola dibagas sa Kristus Jesus. Martangiak kami tuho. Amin. Tapuji matuhatta. Maridihita. Laos disomahita. Pasahat papungu pilihan. Tapuji matuhatta. Maridihita.
Tapasahak ma pilihan nong tapapungon tu adopan ni di bata martang yang mahita. Ali di bata amanamin na di banua gijang hodo haroruan ni saluhut silihul-lihun na dinggad doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat kami masyan na nileon mito kami pilihan nami tuho. Say jalo may kabiwak na hutus di jolom paso-paso may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihan non pati bulun hara jaun mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marakiti-hiti to dim. Asalam mutadda kami gudang ni sileon-leon mito kami. Asalam girgir kami madok maulihanti tuho. Marakiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmo, say romahara jaon mo, say saut molomoni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siap hari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasalas ni roha, jalo hamu mapasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuhamu, jala di pasaorhon madamena, tutod di munabe. Amin. Tuhamu nakamanami inanami hanggi pinarimot ruas ni huria nahuha holongi hami di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Kami nama kubasi ima parminggota pukul 7:30 di Manugoton. Kami padita parhalado situa dohot calo situa songoninang organis song leader dohot sude tim live streaming pasahaton tuhamuna amang dot tamuak kenang hanggi pinaribot na di gereja dohot nama dohoti marhiti live streaming. Selamat hari Minggu ma di kamu saluhut na salam sehat ma dihita luhut na horas ma dihita mau lihat ma